Oke, sobatku semuanya, jumpa lagi di channel saya, Letsinyo. Hari ini castingkan gabus lagi sobat. Spotnya nih, di belakang saya dan di sebelah juga ada juga sobat. Nah, spotnya mantap sekali untuk carikan gabus. Oke sobat lah, seperti apa strike-nya hari ini? Tonton terus. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih. Sip. Oke sobat lah, kita langsung coba. Mudah-mudahan di sini ada ikan gabusnya. Sip. Pakai lur sinyo, lurnya sudah sobek tapi masih bisa layak dipakai lah sobat. Nih sudah robek, dan ini lur andalan saya. Lur sinyo buatan Angler Surya Akbar, teman saya sendiri. Sip. Lepas kamu. Jantungan. Strike, 2 strike, strike.